Pa mi ta un placer y un honor inmenso pa mi drenta bo cas. Mi ta gradici Dios inmensamente pa loke e ta haciendo den nos bidanan. Awe ta un dia cu nos mester gradici Dios den tur e drukte di bida cu nos ta. El a duna mi un oportunidad pa mi por studia e Bijbel ku bo. I mi ta kuminsá mesora debido di tempu. Laga nos resa. Tata di amor, mi ta gradisí bo inmensamente pa bo amor i miserikòrdia tene pa ku nos. Danki, o Dios, Pa bo amor i bo miserikòrdia tene ku nos un bia mas. Abo konosé nos kurason, bo konosé ki ta pasando ku nos rondó di nos. Nos ta pone nos bida den bo man. Permití, o Dios, ku bo Spiritu Santu ta esun ku lo obra maravianan den nos kurason. Permití ku milagernan grandi lo sosodé den nos bidanan, ku bo nòmber por wòrdu glorifiká den nos bidanan. Danki p'e manera ku bo ta bai obra i bo ta sigui obra den nos bidanan. Milagernan grandi Nos ta gradisí bo inmensamente pa bo amor i miserikòrdia. Danki, o Dios, danki, ku bo ta grandi. I permití, o Dios, ku bo Spiritu Santu manera semper i bo angelnan lo hasi un trabou ekstraordinario den kurason dje hendenan kaminda e mensahe aki ta yega. Bendishoná tur esnan ku nan nòmber ta den e bòks di orashon. Mi ta gradisí bo pa tur e milagernan ku bo ta hasiendo. I permití, o Dios, ku desishonnan ku ta wòrdu tumá por ta konforme bo boluntat. Nos ta pone tur esnan ku ta malu den bo man. Permití ku nan tin pronto rekuperashon. Pa tur esnan, Señor, ku no tin salida, duna nan speransa ku e kristian ta biba pa medio di fe. I tur kos ta obra pa bon. Danki pa e manera ku bo ta e obra. I bo ta bai sigui obra den nos bidanan, nos ta pidi den nomber di Hesus. Amen. Awe trobe nos ta bai papia di un tiki di profeta, don di profesia. M'a ripara i m'a konstatá ku e profetanan, e profeta di Dios, Semper a wòrdu ataká den un forma feros. Anto den último dia aki mi no a spera humanamente, anke ta skibí ku ta dje forma aki ta bai ataká e profeta, sin buska drechi loke ku e profeta ta bisa. Por ehèmpel, si mi ta un profeta, hende ta papia malu di mi, abo tambe ta papia malu di mi, sin bai wak ta kiko mi a bisa. Dios a bisa mi bisa bo. Di mes bo no ta nunka mas bo rechasá tichi komo ta sa kiko Dios a bisa mi pa bisa bo. Bo no ta sa. E koi ta pasa den e tempu aki. Anto awe. Mas kohe espesialmente, pasobra mi ta bisa bo tin un spiritu di Dios ku ta guia mi. Ora bo bai tende mensahe aki, bo mes ta wak. Pa klara e kosnan aki, mi mester a para tur e studio pa mi splika e kos aki. I mi ta gradisí Dios ku el a duna mi tur mi drukte di bida, m'a trese e kos aki pa bo. Awe meinta mi ta tum'é djakinan sali pa mi bai sigui ku mi labornan. Pero mi ta bai tres'é pa bo. Nan mi mustra bo promé kiko a pasa ku e profetanan kaba mi ta bin awor aki den nos tempu pa bo. Den Lukas kapítulo diesun ku e bo Beibel, mi ta tuma tur tempu di mi bida pa mi mustra e hendenan ku nan ta a kai den un trampa den nos tempu aki. Tur religion tin nan Dios. Ke ta kòrda e kos ei? Tur religion tin nan Dios. Kada un ta siña un doktrina e bisa e Dios aki a bisa esaki. Bo ta kere un Dios por bisa djasabra, un ta bisa djadumingu. Un Dios ta bisa no kome, ta bisa kome. Un Dios ta bisa no tuma sanger, ta bisa tuma sanger. Un Dios ta bisa diesmo, esaki ta bisa no ta tuma diesmo. Ta kiko esaki? Bo ta kere Dios ta e mesun kon? Un ta bisa bo bautisá ku e ta muri kaba. Awe bo ta bai mira. Lukas kapitulo diesun ku e bo Beibel. E kos ta pret pero e ta e ta e ta e ta pa bo mira ki mundu aki ta ora mi sa mundu aki diablo a henter mundu bo no ta komprende. Lukas diesun vers 47 i 48 ku e bo beibel Lukas. kapítulo 11, vèrs 47 i 48. Skucha bon, paga bon atenshon, mi ta trata di splika ku aki sosegá pa bo komprondé kiko ta profeta, kon e mensahe ta bini, kon bo ta haña sa kende ta profeta, ki tempu ku profeta kaba, tur kos. Ban ku mi. Lukas kapítulo 11 vèrs 47 i 48. Papiando Ke hudiunan? Hesus ta bisa nan, Ai di boso! Skucha mi bon, mi rumannan, ai di boso! Pasobra boso ta traha e monumentonan di e profetanan. Ke nan ta traha? E monumentonan di e profeta. Por ehèmpel, awor aki un hende hasi bon, nos ta pone un statua di e hende pasobra e hende hasi algu den komunidat. Nos ta pone un statua dje hende. Ok? Awor, ban ku mi. Hesus ta bisando e e hudiunan, Ai di boso, pasobra boso ta traha un monumentu di e profetanan, i tabata boso tatanan ku a mata nan. Ta e desendientenan di hudiu a mata e profetanan. Anto nan ta pone monumentu di e profetanan awe. Ok. Vers 48. Asina boso ta tistigunan i ta aprobá e echonan di boso tatanan. Pasobra boso a traha monumentonan pa nan. Pasobra ta nan a mata nan. Ken a mata e profetanan? Nan. Ta mi ta bisa. Asina boso tistigunan, boso ta tistigunan i ta aprobá, boso a traha monumentu ku tur e kosnan, boso ta aprobá e echonan di boso tatanan ku a mata e profetanan. Pasobra ta nan a mata nan i boso ta traha nan tumbanan. Ta gaña, Hesus ta gaña kinan? Ta boso ta traha e tumbanan. Versíkulo 49. Interesa 49 tambe pa bo. Pa e motibu aki Hesus ta bisa, Tambe e sabiduria di Dios a bisa, Lo mi manda profetanan, semper Dios a manda profeta. Lo mi manda profetanan i apòstelnan serka nan, tende bon. I algun di nan lo wòrdu matá, algun di nan lo wòrdu persiguí. Ke men di, den e tempu di Hesus, profeta ta bini, apòstel ta bini, pero nan ta wòrdu persiguí. Awor mi ta resa sinkuenta pa bo, vèrs sinkuenta di Lukas 11. Abon, bo maginá bo kon grandi e studio aki ta bira awe. Asina ku e sanger di tur e profetanan, E sanger di tur profetanan dramá desde fundashon di mundu. Promé ku e mundu a wòrdu fundá, ya Dios a sa kaba ku e profetanan ku Dios a papia atraves di dje, nan lo piedra nan, nan lo mata nan. Resa ku mi. Asina ku e sanger di tur e profetanan dramá desde fundashon di mundu por wòrdu eksigí di tur e generashonnan aki. Ban. 51. For di e sanger di Abel te na e sanger di Zakarias, kende a paresé entre altar di kas di Dios, sí, mi ta bisa boso, esaki lo wòrdu eksigí di e generashon aki. Anto si bo ke bo ta sigui resa bai, pero mi ke mustra bo bai Oude Testament ku bo. Awe bo por magina bo kiko e studio aki ta bira. Mi ta bai Oude Testament bai mira bo ke loke profeta, e profeta te kos. Kisa bo nta sa? Tiene bisa ta Hesus te ko, pero ta Hesus a papia den e profeta, pasobra awe bo tin Beibel. Kisa bo nta sa? Ai bo ta bin mira. Isaías. Mi sa ora bo sa un cosa mi tampoco nta sa. Ta masha ku bo ta hasi. Bo ta sapatia, saka di garganta. Awe no e hende ku ta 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 bai mustra bo biblicamente awe. Yo laga tin tempo. Ku e koko ta ataka mas pisa ke profeta. Di Dios. Bo ta sa. Bo ta Hesus a bisa, Tami. Isaías 6, ku e bo Beibel. Isaías 6, vers 9 te 11. Skibi nan. Isaías 6, 9 te 11. Skibi e tekstnan pa bo wak nan. Bai buska nan den bo dikshonario di kua religion ku bo ta. Abe wak e eruditonan kiko nan a skibi. Tur e eruditonan, pasobra kita erudito e nan ku a skibi. Pero wak kiko kada un dje religionnan, erudito dje religionnan a skibi tokante dje kosnan aki. Anto pa bai un beeld de ke se trata. E ta bisa asina aki, ku e bo Beibel, Isaías 6 vers 9 te 11. El a bisa, Bai bisa e pueblo aki, Ta Dios ta papia atraves di profeta, Bai bisa e pueblo esaki. Sigui skucha, ma nan ta komprondé. Bo ta guarda pa trese kualke pa bo un bia? Bo komprondé no. Nunka ku diablo. Sigui mira, ma no ta ripará. Hasi kurason dje pueblo aki insensato. Hasi nan orea surdu i nan wowo skur. Bon por mira kos aki no? Yo, bon por mira no. Kiko bo hasi bon por mira? Pa nan no mira ku nan wowo, tende ku nan orea, komprondé ku nan kurason i repentí pa mi kura nan. Versíkulo 11, ku e bo Beibel, di Isaías 6. E ora ei mi ta bisa, Pa kuantu tempu mas, Señor? El a kontestá, Kuantu tempu mas, e pueblo aki? Te ora statnan keda ruiná sin abitante. Dure ku mi pa bo mester tambe. Ki ora te ora statnan keda ruiná i sin abitante, kasnan keda sin hende i e tera keda kompletamente desolá, te ora ei nan ta keda asina aki. Jeremias un ku e bo Beibel, nan ta keda asina, te ora mundu kaba bo bisa. Mi tin un hende riba. Jeremias unu. Mi ta bai tin rápido, mi tin hopi kos pa mi mustra bo awe tokante e konan ku ta pasa aki riba nan tur kos. Anto lo keda strañá. Jeremias unu, mi wak unda mi ta aki. Ratu, ta bolbe yama atrobe. Esaki si ta bira fefelu pa mi. Mi no por koe awor aki. Si e hende ta skucha mi, e por skibi un mensahe pa mi, mi ta yam'el bek. Mi a mira ta ken, mi ta yam'el bek. Pasobra mi tin bastante kos. Mi sa ku tin diferente hende ta bin yama awor aki parti mi hende, mi ta ferwagt diferente yamada, pero mi no ta kere kita oportunidat aki pa mi studia pasobra mi no awe mi no tin tempu. Anto mañan mi ta yama di mesun situashon. Ke men di dianan ku ta bini den restu aki mi ta hopi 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 druk. Enton mi tin ku purba pasobra mi tin bastante hende nobo, hopi hende nobo i e hende ku ta bai pa sientos i miles di hende. Mi bisa bo mil bo ta bisa chi ta gaya. Pero lo lo bo sa e kos ta bai pa masha hopi hende mes. Te kaminda mi ta tende e kos aki ta es extraordinario e kos aki ta. Ta p'esei mi tin ku skucha e bos di Dios, mi tin ku bai kouteloso ku tur kos. E ta bisa, Jeremias unu ocho, No tene miedu di nan. E profeta, Dios ta bisa, no tene miedu dje pueblo no. Pasobra ami ta ku bo pa libra bo, Señor ta deklará. Dios ta bisa e profeta, no tene miedu di nan. Ami ta ku bo. Ke bini Dios ta ku tur profeta di Dios. Ku profeta falsu no. Dios no ta ku profeta falsu. Awe bo ta bay mira tur kos rondó dje kos aki. Dios no ke profetanan falsu. Pero Dios ta bisa profeta Jeremias akinan, wak e bo bisa tambe. E ta bisa na versikulo ocho, No tene miedu di nan. Pasobra ami ta ku bo pa libra bo, Señor ta deklará. Wak vèrs diashete. E ta bisa vèrs diashete, Awor faha bo heup. Lanta i bisa nan tur loke mi ta ordená bo. No tene miedu. Tene miedu no. No spanta pa nan. Pa mi no tin ku pone bo spanta nan dilanti. Ke Dios a bis'é? No spanta pa nan, pa mi pone abo spanta. spanta nan dilanti. Bo ta kere ami ta spanta ora mi ta trese bèrdat pa hendenan? Hendenan ku konosé mi sa bon bon. I mas kiko bo bisa mi? Bo ta stroba mi di bisa bo e bèrdat. Ta spanta. E bèrdat mester wòrdu bisá pa hende su bida salba. E profetanan aki Dios a bisa nan aki, No spanta no! No spanta. Vèrs diesnuebe, mi gana tempu. Bo sa, nan mira esei diesocho tambe pa bo tòg. Pasobra mira, awe mi ta hasi bo manera un stat fortifiká, e profeta. Manera un pilá di heru, manera murayanan di bròns kontra kuater manera henter e tera, kontra e reinan di Juda, kontra e prensnan, kontra saserdotenan i kontra pueblo di tera. Tur e kosnan aki e tin ku enfrentá. I nan lo bringa kontra bo. Ken nan lo bringa kontra dje? E profeta. Ma nan lo no vense bo. Pasobra Dios ta ku mi. Pasobra ami ta ku bo pa libra bo, Señor ta deklará. Semper nan a bringa kontra e profetanan, pero Dios ta liberá e profetanan. Awor, apa tende bon. Semper e atake ta riba e profeta. Pasobra te profeta ta bisa bo kiko Dios a bisa. Bo sa ku mi tin mal notisia pa esnan ku ta bisa e don di profesia awe no ta den iglesia. M'a bin ta bisa si un iglesia no por splika profesia e no ta iglesia di Dios. Anto m'a duna bo un par di profesia pa nan splika. Daniel kapitulo, e buki di Daniel m'a duna bo, Ezekiel m'a duna bo, Openbaring ku ta revelashon. Si e iglesia no por splika kon e por tin e don di profesia, anto awe mi ta mustra awe. Awe mi ta mustra awe. E siñalnan riba tera, mi no tin mester mustra bo nan, pasobra mi a mustra bo nan kaba. E siñalnan ku ta riba tera, pasobra mi ta bay ku e nan ta bay usa mi hopi tempu. Pero e siñalnan riba tera ta kibra ekonomia, mi a bisa bo kaba. Tur e siñalnan ku bo ta mira riba tera ta kibra ekonomia, ta hinka paisnan den estado finansiero difísil. Ok, seguronan no ta bai paga desasternan natural den magnitut ei, nan ta kibra. Awor, un kos si, Hesus a bisa, bo ta kòrda? Mi kue pa bo si. Echo, Mateo bintikuater, mi no ta meresa tur kos pa bo, pasobra awe mi tin mester bastante tempu mi tin mester. Den Mateo bintikuater, vèrs 33 si, el a bisa algu interesante. E di, esaki ta konta pa mi ku bo tambe, den tempu aki. E di, Asina boso tambe, ora bosan ta mira tur e kosnan aki sosodé, sabi ku mi ta dilanti porta. Ke men, Hesus ta bisa, ora boso a mira tur e siñalnan aki ta kumpli, mi ta dilanti porta, mi ta biniendo. Ta p'esei awe bo ta haña ku hopi hende ta buska kaminda di Dios pasobra e Spiritu Santu ta wòrdu deramá riba tur karni. Esei ta un profesia di Joel dos, ku nos ta papia bastante riba dje den último dianan. Wak awo, bo ta kere ku nos Dios ta warda riba hende pa terminá e obra aki? No! Dios mes a kuminsá ku e obra aki promé ku hende nanse mes. Anto Dios mes lo terminé. Esei ta dushi dje obra aki. Awor, den Mateo bintikuater vèrs diesun, koe bo Beibel, Mateo bintikuater vèrs diesun. Mateo bintikuater vèrs, tene duru mi ruman, tene duru. Si bo ta un kristian bo ta pasa den hopi kos, bo ta un malesa, bo tin problema finansiero, bo ta malu, bo tin tur sorti yu, yetu, nan ta ta pasa den hopi kos ku nan tene duru, tene bo fe. E kristian mi biba di fe pa fe. Bon sa kon ta kome mañan, bon por paga bo kosnan, Dios ta yuda bo, biba pa fe. Di fe pa fe kristian no biba. Awor yega e momento pa biba pa fe. Kiko ku men di fe? Konfia den Dios ku mi ta mira. Mi ta mira solushon pa un kos pero mi ta konfia Dios ta yuda mi solushon'é. Awor ku ta Dios so por solushoná kaso. A yega e tempu ku ta Dios tin ku solushoná kaso. Hende kansa riba nan mes. So nan sa kita bon. Mi ta hasi esaki loke ta do koma ta bin sali e banda ku mi pensa riba dje. Awe ta tempu pa Dios soluciona caso. Tira tur boso preocupacion riba dje, Bijbel ta bisa. Bo ta kau Bijbel ta bisa cos ei? Bijbel ta bisa tira tur boso preocupacionnan riba Dios. E cosnan cu bo no por wanta mentalmente, pone nan den man di Dios a traves di oracion. Awor, Mateo 24, cu bo Bijbel. Vers 11, Aki den ku bo ta sinta. Papiando di e señalnan, ku e bo Beibel, mi rumannan, ku e bo Beibel. Papiando di e señalnan den último tempu, el a duna algu interesante. E ta bisa den Mateo 24, vers 11, Hopi profeta falso lo lanta. Bo no ta, mira aki mi rumannan, habri bo mente. Hesus a bisa, Kòrda bon, aki nan e hòmber ki a muri ku 33 aña, aña 31. Ke men, si el a bisa e kos aki, lo lanta, ke men nan lanta ainda. Nos ta papiando di e señalnan den último tempu. E ta papiando kinan di destrukshon di Jerusalèm, aña 70, pero ta papia ki kumplimentu den nos tempunan, eindtijd. Trankilo. Hopi profeta falsu lo lanta i ki nan trabou ta? Gaña hende. Ke ta kòrda e kos ei? Si Chicho bisa Chicho ta un profeta, mester bai wak ku Chicho ta bin di Dios. Pasobra si Chicho no ta bin di Dios, Chicho ta gaña hende. Kiko ta gaña? Bisa un kos ku Dios no a bisa. Na e siñansa, no e milagro ke ta hasi no. Siñansa ke ta siñ'é. E Dios ke ta sirbi ta e Dios berdadero. Awe mi ta mustra bo, e siñansa ta konta. E siñansa di Beibel ta konta. Por ehèmpel, e profeta ta hasi tur tur milagro, tur kos, sana hende, hasi tur kos. Pero e siñansa ke ta siña, e ta bisa Dios a bisa un kos ke Dios no a bisa. Ei mi ta kue. Nada otro. Awor automáticamente si bon sa ta kua di dòler bon, bon por sa ta kua ta falso. Esei ta e problema. Pero nos ta bai klara tur kos awe, ku poder di Dios. Resa ku mi trobe Mateo 24, 11. Hopi resa ku mi, mi rumannan. Hopi profeta falsu, tende bon, hopi profeta falsu lo lanta. I ta gaña hopi hende. Ta aki den e kos ta. E profeta falsu ku lo lanta lo gaña hopi hende. Kiko Dios di? E profeta falsu ku lo lanta lo gaña hopi hende. Ke men, si bo tende profetanan ta lanta manera padestul, Wak kiko nan ta siña. No wak nan. Kiko nan ta siña? Nan ta kontradusi loke Dios a bisa den Beibel? Ba mira Pablo kontradusi Moises òf un otro profeta? Ba mira Hesus kontradusi e profetanan den Oude Testament? Un profeta no por contraduci un otro profeta di Dios. Ba mira kiko tin nego nan aki. Nan lo gaña hopi hende. Awo awe e e profetanan ku te tin profeta moderno tambe. Bo ta sa di profeta moderno? No estamos di nomber di profeta. Awe profeta moderno nan ta bisa bo. Di spiritu di maligno, nan ta ku magia, hasidónan di brua, milager, ta pretendé ku e poder ku nan tin ta di Dios anda. Ken e profeta modernonan awe nan ta basá na mesmo milager. E por ke mi ta resé pa bo? Nan mi resé pa bo. Pa bo bisa tambe. Wak e mesun Mateo 24 ei, vers 23 i 24. Tin bia nos mester paga bon tinu. Wak aki. E ora ei, si un hende bisa boso, Mira, ate Cristo aki òf ate ai, no kore, no kere mes. Tin masha hopi hende bisa Cristo aparesé na unda, Cristo aparesé na unda, Cristo aparesé na unda. Mira aki mi ta kuminsá ku bo fe na José Smith. Cristo aparesé na dje na Merka. Cristo aparesé na asina ke tu bai mi rumannan. Awe ta koe papia mes den e tempu aki. Pasobra, resa verso 24, pasobra Cristo falsu i profeta falsu lo lanta i ta hasi señalnan i maravianan, wak ta riba wondernan ta, riba milager, e profetanan. Grandi, nan ta hasi milagernan grandi pa gaña hasta e skohinan si ta posibel. Esnan ku tin e bèrdat. Kende esnan ku tin e bèrdat lo haña un prueba hopi grandi dor di e milagernan ku diabel ta hasi atraves di e religionnan ku e profetanan falsu. Na gaña mi ta gaña? Mi ta por disi bo trobe. Pasobra Cristo falsu, Mateo 24, 24, keda kòrda den, onderstrepe den bo Bijbel. Pasobra Cristo falsu i profetanan falsu lo lanta, i nan modus operandum ta señalnan i maravianan, milager. Awor ta ken diabel ke alkansá ke milagernan eso? Esnan i tin, e tin nan kaba. Esnan ke ke alkansá ta e skohinan di Dios ku ta mira kon nan i ta pensa, Bon, dikon Dios no ta hasi milager akinan? Manera e ta hasi einan. Al kontrario mes, esnan ku ta hasi milager ta bisa, Tene aki, esnan ku tin e bèrdat, boso nan ta kere den milager? Nan mi bisa bo, mi ta bai splika bo tur loke ku ta milager. Dios no ta kompetí ku diabel no. Nunka el a hasié. E hasié, el lo hasié nunka tampoko. Mesun, mira aki, ba mira e milagernan ki sosodé den tempu di Pente, den tempu promé ku den Moisés ku tur e logarnan aki. Ba mira nan don di lenga, papia den lenga, a masha hopi milager ta sosodé ku tur e kosnan aki. Ba mira nan? No. Despues ku Juan ku a skibi Revelashon, Juan a muri bai, e ultimo apòstel, aña doshen, treshen, bo a mira kon aki? No. Dikon ta den siglo diesocho pa siglo diesnuebe milagro a sali trobe? Ta ki esaki? Wak e! Unda iglesia ta ta di Dios ku milagro den den aña milseishen? Milsinshen? Di milagro ma? Abi kos aki. Ami ta laga niun hende, Dios a pone mi nan pa klara e kosnan aki, esei mi ta pa klara nan, pa pone bo bai pensa, bai buska. E profetanan falsu no ta vishonnan, soño falsu nan lo haña. Anto Loke bo tin wak ta loke nan ta siña. No wak e milagernan, loke nan ta siña ku ta kuadra ku Beibel. Mi ta mustra bo tur e kosnan ei. Loke ku nan ta siña ta masha importante. Awe te bon. Awe te bon. Habri bo Beibel. Habri bo Beibel promé den Amos 3, versíkulo 7. So wak nos por gana tempu. Amos 3, versíkulo 7. Amos ta promé ku Mateo. Amos. Ai, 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 ai. Dios no ten misericordia ku mi. Amos 3, versíkulo 7. Si nunka bo no ta sai kon aki, awe bo ta ben a sa hopi kos. Wak aki. Den Amos 3, 7 Dios ta bisa, Siguramente Señor Dios no ta hasi nada sin revelá su konseho sekreto na su sirbidónan i e profetanan. Na unda Dios ta revelá wak kon mi, unda Dios ta revelá su sekreto i su konsehonan na su sirbidó i profetanan. E ta e no ta revelá nada ku no ta su religion, su siguidónan i profetanan. Ke men, si Dios tin ku papia algu, e tin ku papi'é ku su sirbidó i su profeta. E no por papia laga diablo bin trese un mensahe pa e pueblo di Dios. Kin bo bisa? Dios ta revelá tur kos na su sirbidónan i profetanan. Niun kaminda mas. Nunka Dios a duna sirbidónan di diablo un mensahe pa bay hiba pa e pueblo di Dios. Un profeta falsu bin splika e pueblo di Dios. Awor si bo no ta kere mi demostra bo. Un Samuel ku e bo Beibel. Un Samuel ku e bo Beibel. Un Samuel. Mira aki. Tin hende no, nan ta resa YouTube no, mi ta trata mata hendenan masha bibia mes. Si bo bai wak no, nan ta papia di Chicho tokante YouTube, bo ta haña masha hopi kos mes, pero bo no konosé Chicho. Paki bo ta subi riba YouTube pa bo tende kos ku hende ku tin rabia riba Chicho ta papia malu di Chicho? Subi no wak si bo no sa ki ta bon tur kos ta falsu pa bo o tur kos ta bon pa bo ne pone asina to ta bon si bo sa ki ta bon pa bo konosé falsu mi rumannan nunka bo no konosé bo a wak e un Samuel 28 versikulo 6 pa ta gaña mi ta gaña bo no wak aki Saul a kontestá ku un montadó. Saul a konsultá ku un montadó. Un hasi doi brua. Pasobra ta Samuel tabata bis'é kiko Dios ta bisa. Kwen Dios tabata komuniká pa medio di Samuel, e profeta, anto Samuel ta bisa e revelashon di Dios. Pero ora Samuel a muri, E hòmber ki ta tin nuende pa konsultá kuné, pa bis'é kiko Dios a bisa. Anto el a bai serka si doi brua. Ok, versíkulo seis. Ora Saul a konsultá ku Señor, e mes a disidí bai konsultá ku Señor, bai buska e profeta. El bai konsultá ku Señor, Señor no a kontest'é. Dios no a kontestá Saul su orashon, el a papia ku Dios, Dios no kontest'é. Ni pa medio di soño, tende bon, Dios ta papia ku profeta, mi ta mustra bo tur kos, pa medio di soño, pa medio di vishonnan, tur. Dios no kontestá Saul ni pa medio di soño, ni pa medio di Urim, ok, mi ta mustra bo kiko ta Urim, ni pa medio di Urim, ni pa medio di profeta. Tres manera Dios ta komuniká, pero e komuniká niun di tres na Samuel, na Saul. Dios no a kontest'é ni pa medio di soño, Dios no a kontest'é ni pa medio di Urim, Dios no a kontest'é ni pa medio di profeta. Tur tres. Dios ta papia, tende bon, Dios ta papia na su profetanan pa medio di soño, Urim, ku ta un lus di pectoral ku nan tabata bisti, ni pa medio di soño, ni pa medio di Urim, ni pa medio di profeta. Dios no a konsultá kuné. Anto si bo mira tambe, Beibel ta bisa, El a mu, nan mi resta tok pa bo, nan mi resta tok pa bo rato, nan mi mi ta tuma un tiki tempo bon wòrdu. Un Korin, un un Kronikanan dies, ba, un Kronikanan dies, so mi kon aki mi tin marká, mi tin nan marká den mi Beibel. Un Kronikanan dies, diestres i dieskuater, kiko a pasa kuné? Ok. Asina Saul a muri pa su pikánan. Bo por ta den piká, anto bo ke pa Dios revelá bo ku bo por papia. Asina Saul a muri pa su pikánan ku el a kometé kontra Señor. Pa motibu di e palabranan di Señor ku e no a warda. I tambe pasobra el a buska konseho serka montadó i konsultá kuné, hasidó di brua. Pero e no a konsultá ku Señor, p'esei el a mat'é. Nta Dios a mat'é? Dios a alehá fe dje, di mei diablo ta mat'é. I a pasa e reino pa David su yu hòmber di Isai. Dios no a kontest'é pa medio di soño, Dios no a kontest'é pa medio di profeta, Dios no a kontest'é pa via di Urim. Niun di tres. Esakinan ku a kaba resa pa bo awor aki, tabata e medio designá pa Dios pa komuniká ku su pueblo. Ke men Dios ta komuniká ku su pueblo pa medio den Oude Testament, pa medio di Urim, pa medio di soño, pa medio di profeta. Dios no ta hiba niun mensahe pa su pueblo pa medio di agentenan di Satanas. Skibié. Por ehempel, si ta Iglesia Católico tin e berdad, te profetanan ei Dios ta comunica cune, E profetanan ei Dios ta haña sta den soño, e sirbidónan ei Dios ta revelá kuné. Niun otro religion. Pa bo tene na kuenta kon e kos aki tin ka den otro. No laga no engañá bo. Na mi mustra bo práktika. Na mi mustra bo un par di kos ku mi kier a mustra bo. Ya mi ta kontestá un dos tres pregunta tambe djene nan. Números kapítulo 25. Tin hopi kos ku nos tin. Koe bo Beibel, Números kapítulo 25. No laga no hende gaña bo. Ami ta tende, mi ta tende nan ta papia. Mi mester tempu pa mi klara e kosnan, pasobra mi sa kende nan no sa. Números kapítulo 25, vèrs 1 te 3. Resé ku mi sosegá. Tende bon. Miéntras ku Israel, e pueblo di Dios, mi rumannan, ta tin otro pueblo, esaki ta e pueblo di Dios, Israel. Tur sobrá ta adorá otro un dios. Mi ta meresé pa bo aki trobe. Miéntras ku Israel tabata keda na Sitim, Sitim, e pueblo di Dios ku ta na Sitim, Israel, a kuminsá kometé adulterio, fornikashon. Fornikashon ta drumi ku hende ku no tabata kasá. Resé ku mi. E pueblo, anto kiko Dios a hasi? Ban ku mi trobe. Miéntras ku Israel tabata, mi ta resando Números 25, 1 te 3. Miéntras ku Israel tabata na Sitim, e pueblo kuminsá kometé fornikashon ku e yu muhénan di Moab. Bo sa ken e yu muhénan di Moab? Ku ta, ku ta sirbi diosnan falsu. Tin un otro un dios, ke Moab su dios, un ta e dios di Israel. Anto e yunan di Israel a bai tene relashon seksual kendenan ku ta adorá un otro un dios. Trankilo, no sa gaba di garganta ainda. Versíkulo dos, Pasobra nan a invitá e pueblo, tende kon leu ku aki ta bai. E kos ta kuminsá, pasobra si nan sakri, tende ki mi rumannan. Si un muhé sali pidi sèn, e amo ta kuri tin bia, e tin chèns di kuri. Pero ora e muhé ta dushi ku amo den relashon, e amo tin chèns di hasi masha promesanan ku e ta mira ku yen kon e tin ku atendé kuné ku ta yuda e muhé. Pasobra el a sinti bon. Den tèmpi bon, no saka di garganta. Si hendenan aki a laga nan bai adorá nan diosnan, kisas Israel lo bai. Pero diablo a usa e sistema di relashon seksual promé. Despues ta adorá otro diosnan. Bo mira tur hende a kai ku fornikashon, adulterio, despues nan a bai adorá otro diosnan? Salomon, wak tur. Samson, wak tur. Ban ku mi sosegá. Versíkulo dos, Pasobra nan a invitá e pueblo na e sakrifisionan di nan diosnan. Aha! E otro religion tambe tin nan diosnan anto. Ma kere ta un Dios tin. Anto kada hende ta ador'é na un manera. No! Pasobra nan a invitá e pueblo na e sakrifisio di nan diosnan. I e pueblo a ko, e pueblo di Dios, a kome i a bei te na suela dilanti nan diosnan. E pueblo di Israel, asina leu el a yega. Asi, tresa ku mi bisa tambe. Asina Israel a uni nan mes ku Baal i Peor. Bo sa ku bo durmi ku un muhé prostituta, ku a prostituí, den otro palabra esaki ta prostituí fe Dios, bo ta bira unu kuné. Asina nan a uni nan mes ku Baal di Peor, i Señor tabata rabiá ku Israel. Dios ta kontentu ku Israel. Kon e ta hasi komuniká ku Israel? Ken ta kontentu kuné? Atraves di un profeta òf su sirbidó. No wan bimba. Na mira esa bai, mi ta bai ba profundo ku bo. Na mi bisa bo kon leu na bai. Un Kronika, na, na mi bai den un, un Korintionan dies, binti pa bo. Mi ta bai un tiki pasobra mi ta kres kras un tiki pasobra tin bopi ku mi mustra bo. Na mi bai den Hechosnan, un Korintionan, Pablo ta papia kinan di mesun kos. Pablo ta trata di splika un kos interesante tokante dje mes un sakrifisio na diosnan falsu. Tene ke ta bisa aki, un Korintionan dies vers binti, rapido. Ok, un teksto pa bo, dor ku mi debe splika hopi kos, ok. Tene ki Pablo ta bisando na e Korintionan aki. E ta bisa nan tende un kos aki. No ami, na prome ta resa, na mi resa diesocho pa bo, i diesnuebe no yega na binti bo den konteksto. E ta bisa nan, Wak e nashonnan di Israel, suma kabe resa pa bo, wak e nashon di Israel. No ta esnan ku a kome e sakrifisionan tin komunion na altar? Kiko mi ke men anto? Ku un kos sakrifiká na ídolonan ta algu? Un kos sakrifiká na ídolonan, otro dios, ta algu? Òf ku un ídolo ta algu? Awor mi ta bini na versíkulo binti ku bo. Nò, ma mi ta bisa e kosnan aki ku e paganonan no ta adorá e Dios berdadero. E paganonan tin otro un dios fe Israel. E paganonan ta sakrifiká nan sakrifisio na demoño i no na Dios. Ki klas ora e nan ke bai misa ku nan bai adorá, bai hasi sakrifisio, ta na demoño nan ta ofresé sakrifisio ei, no na Dios. Ke men? Si ta, bo ta kere ku e ta katóliko komo iglesia berdadero, bo komprendé. Si ta katóliko ta iglesia berdadero, anto mi bai pentekostal, be hasi sakrifisio, no ta na Dios berdadero mi ta bai sakrifiká servisio. Na e Dios falsu di pentekostal mi ta sakrifisio. Pa bo komprendé duidelijk kiko mi ke splika bo. No ka no hende gaña bo. Lo bo rese pa bo trope. No ta, no, ma ami ta bisa ku e kosnan ku e paganonan ta sakrifiká, no ta sakrifiká na, na, ay Dios ta. Bo rese pa bo. No, no, ma ami ta bisa ku e kosnan ku e paganonan ta sakrifiká, nan ta sakrifiká na demoño i no na Dios. Pero e pobernan sa. I mi no ke pa boso tin komunion ku demoño. Pablo ta bisa, So bo por sinta den mesa di demoño den mesa di Dios. Adorá mesun mesun kos. Bo por adorá diablo i Dios pareu. Awor, laga mi bai un tiki mas profundo den e kos aki. Salmo, ku bo Beibel, Salmo 106, mi mester tempu. Salmo 106, ku bo Beibel. E epidemia aki ku tin awor di Covid diesnuebe no, m'a bin a splika bastante riba e kos aki. Mi ta kere kosnan ta duidelijk, bo tur a ta mira loke ku Beibel ta bisa ta bèrdat. Pero laga mi resa un tiki pa bo tòg, pasobra e fiestanan, esaki mi ta kontestá un pregunta ku un shon a bisa mi, bo no ta mira ta na e fiestanan e kos aki ta plamando? E diskoteknan, wak rònt mundu, awor ate mi a kaba e tende kuantu hende muri na diferente paisnan na diskotek polis ta mata hende ku nan ku nan ta tende. Diabel ta pone mata e hobennan asina ki mi rumannan. Diabel ta tras di e hobennan, nos tin ku resa pa nos hobennan rònt mundu. Ta den manera un trein nan ta bai, e pobernan no por baha tampoko for dje trein ei, anto e konduktor ta diabel. Dje trein aki. Laga mi mustra bo mayoria dje hendenan ku ta muriendo awor di ki hobennan ta den e treinnan. Ta nos muchanan pa futuro diabel ta matando asina aki. Paña nan. Laga mi mustra bo, mi sa ta mi. So tin kosnan bo tin ku mustra un hende pa hende mes mira. Salmo 106 vers 28 te 30. Salmo 106 vers 28 te 30. Tende bon. Kiko nan a hasi? Tambe nan a uni nan mes ku Baal Peor, diablo, i tabata kome sakrifisionan ofresé na mortonan. E sakrifisio ku tin ku ofresé no na Dios, na mortonan nan tabata kome, defuntonan. Asina nan a proboká e rabia ku nan echosnan. Nan ta bai adorá otro diosnan. Nan a proboká nan mes e rabia na nan echosnan. I a lanta plaga meimei di nan. Kiko nan a lanta? Plaga! Dor di nan echosnan, Dios a lanta plaga, epidemia. Nan ta tende. Dios ta permitiendo. Tur tipo di virus ta gobi, mas ainda no ta tende. Dor di nan hechosnan i sakrifisio na religion falsu ku nan ta bin adorá. Bo ke bo ta sigui resa versíkulo 30. I ora ei Finis a lanta i a intervení, asina e plaga a para. Ki Finis a hasi? El a intermediá entre e pueblo i Dios. Ki men orashon meskos ku den tempu di Nínive, Orashon intersesor, sklamashon por pone Dios kambia di rumbo. E no ta laga e kos bini riba e pueblo. Bo sa kuantu bia mi ku e Kòrsou ta den un zona di orkan e ta. E hendenan tabata sklama ke despues nan sigui hasi nan kos no numa. Dios tabata desviá e orkan pa e no pasa kompletamente riba e pais. Esei pa mi ta. E ora e finis a lanta i a intervení asina e plaga para. Anto si bo ke bo ta keda bo ta resa 31 pero mi no tin tempu pasobra mi tin ku sigui ku bo. Dios diferente bia a bisa mi rumannan Ta e profeta ta atendé kuné, no ta konsultá na niun hende ku tin spiritunan di demoño, nada dje kosnan. Mi por rese tèkstnan ei pa bo awor ei, motibu di tempu, no igual. Pasobra ya kaba mi tempu ta bai, pero si bo ke mi ta kue un par pa bo si tòg. Pasobra mi ta gusta kue un par pa bo mira, bo kere ta gaña, mi ta gaña. Ta konsultá ku e profeta, ta esaki ta e problema, hendenan ta tende e buki ku hendenan aki ta skibi ku kosnan, ku YouTube, ku kosnan, nan ta tende loke Dios ta bisa. Ami ke mas keda dos pa bo. Mi bai den Levítiko. Hendenan ta tende nan. Maske kuantu bo bisa un hende nan ta tende. Levítiko 19 vers 31, rápido. Mi ta kohe dos levitinan ban di otro ya mi ta kita bai laga nan. Levítiko 19 vers 31 ta bisa, Tene aki, No tri, no sigui tras di montadó. E nan ku ta monta wak karta, wak kiko. Awor e tin yen profeta, bo no ta mira nan na televishon? Bo no ta mira nan na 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 e e e e notisia merikanonan grandi, ki ta pasa ku Venezuela, ki ta pasa ku Merka, ken ta gana elekshon? Nan ta kuminsá fe Nostradamus bien ariba. Nan a shopi tin. Pasobra bo ta bo ta kai riba e konaki p'esei. Nan a shopi tin. Di mes ora nan a warda e apòstelnan muri ku Juan a skibi, danki Djo Juan a skibi Revelashon. Bo ta mira e buki Revelashon ei? Mi tin mustra bo dikon hende no por splika Revelashon. Mira aki, mi tin un buki di testigu aki riba, no ta un blunder. Bo ta mira e buki aki? E buki aki yama Kiko Beibel Ta Siña Tokante Remanente. Ta wak aki. Wak. E koki ta splika 2013 un blunder. Mi tin mormon, mi tin pentecost, un mira aki. E kon nan kende nan ta siña tokante. Bisa mi ta duna nan huiswerk. Pasobra mi sa ku nan por bin kuné. Bisa bo no, puntra un testigu di Jehová pa mi no, ke por splika 2300 añanan. Ke a pasa? Einan kon e e ta sigui splika tur e susesonan ku Beibel ta bisa ta pasa den 2300 añanan. Anto unda e ta terminá? Puntr'é. Mi ta sigui ku Dios ku e bo Beibel. Levítiko 19 vèrs 31. Si bo ke mi ta mustra bo e kon aki, pasobra ami no ta hasi wega ku kosnan di Dios. Mi ta mira nan ta skibi masha pico riba mi wall tocante dje cosnan. Mi ta splica tur e cosnan aki. Pero laga mi caba cu esaki. E ta bisa, Levitico 19 vers 31 ta bisa asina aki, No sigui tras di un montador, ni spiritista, spiritista moderno we, a shopi tin. No konsultá ku nan, no bai wak kop pasobra bo ta haña ku a tende di bo. No konsultá ku nan pa boso no wòrdu kontaminá dor di nan, e spiritu malu. Ami ta Señor boso Dios. Esei ta promé. Ya ku bo ta den Levítiko, ku lei Levítiko bintiseis, mi ta mustra bo ku nan ke ku mil amor, mi rumannan. Pa loke ta e personanan ku bai, ku, pa loke ta e persona ku bira bai tras di montadó i spiritista pa prostituí su mes dor di sigui nan, lo mi pone kara kontra e personanan ei. Dios ta kontra nan. I tambe lo mi kòrta nan, kita nan for dje meimei dje pueblo, kita nan nòmber for dje pueblo, kita pueblo, for di iglesia kita aki bou, ta wòrdu kitá den shelu tambe. Kita nan nomber. Perdí bo ta si bo repetí. Awo, mi tin mas, mi kue tòg pa bo ta den Deuteronomio aki. Mi ta mustra bo tur, ta hopi tin, rumannan. Dios kende nan no ta dil. Hala leu fecha kosnan ei. Pasobra mi ta mira masha hopi, bo sa mi konosé masha hopi yu di Dios ku a pasa den trans, ku nan no fe a a falta nan, nan a be konsultá. Ta Saul kaba, ata mi a mustra bo Saul mes awor ei, ku tabata rei dje pueblo di Israel. Uh, mira, Deuteronomio capítulo 18, verso 12. Ta masha hopi kos tin. E ta bisa asina aki. Pasobra ken ku hasi e kosnan aki, debe konsultá si kende nan tòg, e ta abominashon na Señor. I pa motibu di e abominashonnan aki, Señor bo Dios lo kore ku nan for di bo dilanti. Si bo ke bo ta wak tur e práktikanan aki riba nan. Na vers dies bin abou. Dios ta atendé ku e kosnan ei. Ok? Awor, mi tin ku bula akinan pa mi bai akinan bou. Ban, mi mira, wak e kuent di profetanan aki pa mi yega den nos tempu. So, e kon mester yega den nos tempu aki. Pa tur religionnan ku ta bisa Dios no ta Bo ten wak mi tin tempu mi por splika bo koe awe bo sa ku no tin don di profesia mas den iglesia. Mi sa ku mi ta yega e awe einan pasobra mi mester tempu. Pero mi tin ku mustra bo ouda pa mi bini bo pa pasobra bo no ta bay komprende nada nada. Wak aki, nos tur sa ku Moises tabata un profeta, no bèrdat? Pasobra Dios no ta bay saka niun pueblo pa papia ku niun pueblo ku no ta atraves di profeta. Anto profeta ta Dios ta skohe profeta. Keda kòrda e kos aki, Ta Dios ta skohe profeta, si bo bai kontra e profeta di Dios, bo ta bai kontra Dios. Ta Dios a skohe profeta tur tempu. Anto tur e profetanan a papia malu di dje. Si bo papia malu di profeta ta malu di, por ehèmpel, si bo papia malu di Isaías, Jeremías, Daniel, kualke un profeta, bo a papia malu di Dios, pasobra ta Dios a manda nan, ta nan ta papia di nan mes. E kos ku mi mester sa ta kon e mi por sa ku e profeta ta di Dios sí òf nò. Esei so mi mester sa. Pa ora mi sa ku e papia, mi por kue riba e karakterístikanan ke pa mi wak. Esei ta e úniko kos. Na promé kos e siñansa, na mi kuminsá lesa un par di kos pa bo promé. Na mi, ya mi ta den Deuteronomio ei, Deuteronomio diesocho ei, na mi kue lesa vèrs diesinku pa bo. Wak pa bo mes, anto resé pa bo mes. Wak aki. Señor bo Dios lo lanta pa bo un profeta. Ken ta lanta un profeta pa bo? Señor bo Dios. Ke men di Chicho bo lanta bisa Chicho profeta. Pasobra ta Dios tin ku lanta e profeta. Anto meimei di su pueblo. En ta bin kue den religion falsu ku ta adorá otro dios, anto bin papia aki. Mi a mustra bo kaba, anto no bai. Teme, Señor bo Dios lo lanta pa bo un profeta manera ami, for di meimei di bo, no pueblo bai afó, for di bo paisanonan. Bo ta kere Dios pa ku un hende ku ta entre su paisanonan? Ku ta Israel bin bin bisa ku aki, Yo libra. Boso mester skucha n'e profeta. Ke ta sey? Kuantu bia ku bo ke? Deuteronomio diesocho diesinku, Señor bo Dios lo lanta pa bo un profeta manera ami, for di meimei di bo, for di bo paisanonan, no pafó. Boso mester skucha na dje. E ta duidelijk? Ok. Na mi bai Genesis ku bo pa bo mira mes un kos trobe, mes un pueblo trobe. Esaki ta Abraham mester a deal ku e pueblo komo profeta. Ban wak. Tur tempu Dios ta tin profeta, tur tempu. Anto ora mundu ta kaba ta pió. Ora mundu ta kaba ta pió. Mira aki, e laso di tempu ku ta tin entre e último profeta di Oudo Testament pa bini, mi ta resa tur akon ei pa bo. Den Juan Bautista tabata un desaster. Desaster. Pasobra kasi hendenan no tabata tin profesia mes mas. Ta ken a sa ku tabata spera Hesus? E pueblo? Amo? Awor no a pasa, bo sa kuantu aña a pasa ku katolikonan a domina e mundu aki? 1260 aña katolikonan a pone ku bo por tin un beibel na kas, nan ta kue bai kuné. Ta e siñansa ei nan a obligá mundu sigui. Bo no ta kere kon bo ta hasi sa despues mil, mira aki, si 1200 aña no, tende bon, ba lanta aña ta mucha chikita batisá. Ta mucha chikita batisá, bo tin ku batisá mucha for mucha kabelansa despues ocho dia. Bo por bai ariba bo por batisá mucha. Tende ki mi ta bisa bo aki. Kon bo ta hasi aña sa ku e kos ei ta asina e ta? Ba lanta di generashon pa generashon. Ta pasobra na Hulanda kendenan tin hopi ta biba sin ta biba sin Dios. Pasobra nan generashonnan no a siña nan. Anto Dios no tin ku saki ku un profeta Juan Bimba ta bira fundador di un iglesia? Bo sa ki ta fundador di iglesia? Pasobra mi ta tende hende ta papia di fundador. Mi ta bay splica bo tur e cosnan ey na su debito tempo. Wak aki. Laga mi clara e cosnan aki. Pasobra tin hende ta papia cos cu nan ta reza riba YouTube ke nan ta tende cuanto mi bisa hende nan. Bo ta brua pio cu wak. Ora bo brua bo no ta clara pasobra bo no ta bay riba e berdad mas. Bo pon e berdad mas. Bo perde fe bista. Wak aki. Is, uh, Genesis 20 versikulo 7. P'esei anto. Genesis 20 versikulo 7. P'esei. P'esei anto. Trese e hòmber su esposa bèk. Pasobra e hòmber ta un profeta ta. Abraham ta un profeta. La gana asi ke muhé su kasá ta su ruman ku kuné. Pero trese duna e muhé bèk. Trese e muhé bèk. P'esei anto trese e hòmber su esposa bèk pasobra e hòmber ta un profeta. I e lo hasi orashon pa bo i lo bo keda na bida. Ma si bo trese, si bo no trese bèk, sabi ku lo bo muri sigur, abo tur esnan ku ta huntu ku bo. El a hiba e muhé trankilo bèk pa e profeta Abraham. Unda Abraham Dios a papia kuné ku e pueblo? Un profeta ta. Awor, nan mi bai n'e grano pasobra mi ta kuri pa bo. Ora palabra di Dios no, pa hopi aña tabata skarsedat. Kasi hendenan no tabata sa mas kiko ta revelá, ki ta pasa, ki ta bin pasa ku nada. Pasobra Dios so por bisa. Anto de Dios a yama Samuel. Un Samuel capítulo 3 versículo 1. Tende bon, ba. Un Samuel, jammer ku tempo ta bai tin ora pasa. Un Samuel capítulo 3 versículo 1. Rápido. Wak e. Dami ta bisa. Mi mester tempo, pero nada, entonces bai sosegá. So mi tin ku wak tempo, bon, eh? E ta bisa asina aki, Awor, danki Dios ta bay mester papia, bo bisa tambe, wak aki, awor, e mucha homber Samuel tabata ministra na Jehová, na Señor, ok? Dilanti di dje ta ministra. I palabra ku tabata bin di Señor tabata skars den e dianan ei. Ata, meskos ku den tempu di ora Hesus a bin nanse. Ta poko hende ku ta warda tur e kaneke ku nan e magonan kisas ta nan a mira, nan a mira e strea ku kosnan aki ku Hesus ta bin nanse. Unda e pueblo ta? Unda e profesianan ta ta? Di Daniel nuebe, 25 te 27, eksaktamente den e periodo di 2300 añanan. Ku mi ta manda e pueblo bai studia bin kuné pa mi. E ta bisa, Awor e mucha hòmber Samuel tabata ministrá tende bon. Na Señor dilanti Eli. Profeta Samuel ta. Ok? Awor, ta pregunta, Dios ta yama profeta. Da Samuel ta bisa ta un profeta. I palabra, tende bon, na Señor dilanti di Eli. I palabra tabata bini di Señor, tabata skars den e dianan ei, i vishonnan ta masha poko. Den e tempu aki, ta di vishonnan. Dios mester a yama Samuel komo profeta. Kòrda despues 1200 aña, mi rumannan, e periodo di mas largu ku e bèrdat mester a wòrdu skondí, era di skuridat. Google kuantu ku bo ke, siempre tin mas ke Google, ta historia ta. Historia siempre tin mas ke Google. Òf geschiedenis. Pa konfirmá loke Beibel ta bisa. No be wak e historia ku a bin wak Beibel. Wak Beibel be wak historia. Ke ta kòrda e kos ei? Awor, palabra di Dios ta skars. Den Testament Nobo, pasobra mi ta bai den Testament Nobo mi gana tempu, ya ora un ora bai laga, mira, Ora Hesus bin promé ku Juan Boutista ta tin profeta. Ke yama nan? Ban wak e. Lukas, awe ta ora mi yega den Nieuwe Testament e kos ta bira e mi ora yega. Wak e. Ban wak e profetanan ku ta tin promé ku Juan Boutista. Ok, anto nos ta sigui den Openbaring, den Revelashon kabi nos ta bin den aña 1800 kaminda nan a lanta. Tur e religionnan a lanta. E religionnan ku bo ta bini ta bringa weno, Wak tur a nanse, tin un amigo ta bisa mi tende ki nos nos evangelio ku mi tin ta di Jerusalem e ta. E iglesia ku mi tin ta funda, e fundador dje iglesia ta Hesus. Mi ta puntr'é no, na aña 1350 unda e ta ta? Unda e iglesia ku bo a funda ei, ku ta Cristo a fund'é no, na aña 1350 unda e ta ta? Lucas, kue bo Bijbel. Lucas capítulo 1. De kere nos tengo termina ahí nada, sombra e hora llega. Lucas capítulo 1 ta nada. Lucas capítulo 1 ta dushi sí pa bo sai gosta. Lucas capítulo 1 versan 41 te 45. Sosegá, bo no tin ku saká di garganta bo ni nada. Ken tabata e profetanan e tempu ei? Unda nan tabata ta ku Dios no a komuniká ku nan? Bo ta pensa ku Dios no ta komuniká ku nan? Lukas unu, promé ku Juan Boutista, para bon. Lukas unu, pasobra Hesus mes a bisa Juan Boutista ta un profeta. E ta mas ku un profeta mes. Dios sabi dikon tambe el a bis'é. Ba, Lukas unu, vèrs 41. Rápido. Esaki ta Maria. Zakarias ta un di nan. Ata aki. Resa ku mi. Zakarias i a sosodé ku ora Elisabèt a tende Maria su saludo, e beibi a bula den e barika. E beibi den su barika a bula. I Elisabèt a wòrdu yená ku spiritu santu. Elisabèt. I el a grita na bos altu a bisa, Bendishoná bo ta entre e muhénan, i bendishoná ta fruta di bo bariga. Resa ku mi. Di unda i i di unda mi ta meresé esaki ku mama di mi Señor a bin serka mi? Figurá bo. E muhé ku Hesus a nase bech'é komo hende, Maria. Pasobra, resa ku mi, Lukas unu, versíkulo un te 45, Pasobra mira, ora ku e zonido di bo saludo a yega na mi orea, e beibi a bula di goso den mi barika. Figura bo, ta primo nan ta. I bendishoná ta esun ku ta kere ku loke Dios a bisa lo wòrdu kumplí. Zakarías, nan bira esei pa bo, tabata wak e bon bisa tambe. Si bo resa un tiki mas ariba, e ta bisa bo na kuarenta i a bai den e kas di Zakarías i a saludá Elisabèt. Awor mi ku mas pa bo, ta un tiki mas. Lukas kapítulo 2, un tiki mas kla pa bo. Versíkulo 25. Uh, e ta bisa, esaki ta Simeon. E ta bisa, I mira, tabatin un hòmber, Hesus Señor, bai laga mi, mi tin un stòp. Tabatin un hòmber na Jerusalèm ku yama Simeon. E hòmber aki tabata hustu i deboto i tabata spera e konsolashon di Israel. I Spiritu Santu ta riba dje. E tabata spera Hesus, e hòmber aki, Simeon. So e tabata e tin e don di profesia. I a wòrdu revelá na dje dor di Spiritu Santu. Kuando Spiritu Santu ta revelá na e un hende ku tin don di profesia, kiko ta pasa? I a wòrdu revelá na dje dor di Spiritu Santu ku e lo lo mira morto promé ku e mira Kristu nanse. Ki a wòrdu revelá na e hòmber aki, Simeon? El ainda Juan Bautista no a nanse. So el a bula den murió su barriga. Bo ta kòrda? E nanse ainda. Ya kaba Simeon ta tei. Zakarias tambe ta tei. El a mira e Cristo i mové dor di Spiritu el a bai den tèmpel. Bo sa ku awor aki mi tin un stòp. Bo sa mi mi no sigui resa ku bo. Bo ta kòrda mi a bisa bo ku un hende ta Spiritu Santu ta hib'é na iglesia korekto? Bo ta kòrda mi a bisa bo e kos ei? Bo ta kòrda mi a bisa bo ku ta Spiritu Santu ta guia hendenan ku a konosé bèrdat te awe nan por komprondé kon a yega einan. Pero ora nan mira kon nan haña kontakto ku hende ku ta tin e bèrdat, ki mishi nan ku kontakto ku e hòmber òf ku e muhé, e ora nan ta bisa ta Dios. Un ta wega, kon bini, mi ta papia pa henter mundu, kon bini hendenan ku a yega i konosé e bèrdat ta haña e bèrdat? Si bo wak den tempu di Pedro, Pedro nan a bin buska nan ruman Andres asina nan a keda bai, primo, famia ku kosnan asina aki. Esaki nos ta yama nan famianan serkano. Pero hende ku ta bo famia tin bia ta malesa, tin bia ta divorsio, tin bia problema finansiero, tin bia nan skomola bo nomber na otro religion, tin bia nan trata bo malu na otro religion. Ta Dios a permiti e kos ei pa bo haña e bèrdat. Yo lo bon, nan a trata bo bon lo bo kere nan. Hopi kos mi tin ku konta bo, pero mi tin ku sera awor. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo inmensamente pa bo amor i miserikòrdia. Danki pa bo pas, danki pa revelá profundidatnan di bo Palabra. Permití ku e siguiente estudio, Señor, por klará tur hendenan ku tin duda tokante profeta i profeta despues di Juan ku a skibi Revelashon. Pordoná nos kaminda nos por a pensa i nos ta tin duda den bo palabra. Permití ku tur kos lo obra pa bon. Danki pa tur kos ku bo ta hasi den nos bidanan, nos ta pidi i nos ta roga den nòmber di Hesus. Amèn. Dios bendishoná bo i warda bo. Dios kuida pa bo. Mi mester a sera e telefòn, ku no ta pasa. Pero ku Dios su poder, awe ta un dia grandi. Nos ta sigui. Ki ora ku bo haña un oportunidat pa bo profundisá den e kosnan? Wak nan. A tiki tiki bo ta bo ta bo ta klara. Ora hende bin bisa bo kos, bo sa ku e kos no ta asina. Pasobra Dios no a bisa e kos asina. Ni maske kon nan pint'é, kon nan splik'é. Mi ta mustra bo duidelik dikon Dios a skibi simbolonan. Kachu, rabu, tur e kosnan e awa, laman, multitut di pueblo i lenganan, dikon Dios no a papia kla? Tur kantidat di kos ta representá e otro un kos di mes hende no ta sano. E profeta mester splika e kon ei. Kon nos por a sa ke kon ei ta representá? Ora bo profesia no ta e mehor ku Beibel aki banda. Pasobra mi tin ku splika esei tambe. Ki diferensia tin, tende bon, ora un hende skibi anto ku un profeta? Un hende skibi Beibel, por ehèmpel, Lukas no tabata profeta, e ta dòkter, el a skibi. Tin un diferensia entre Lukas i un profeta. Pero mi por sigui papia ku su otro hendenan ta i riba telefòn. Tur kos bon. Felis dia pa bo. Felis meinta ora bo lanta òf ki ora ku bo lanta ku bo por tende mensahe. Dios bendishoná bo.